guys, kita hari ini akan menambah memori, menambahkan RAM ya. RAM-nya bawaannya 4 GB, kita akan tambahkan sampai satu keping lagi jadi 8 GB. Speknya DDR4 PC 2666 tim Elite Group. Oke, kita akan pasang di sini. Ini kita akan tambahkan memori ya. Oke, sip. Oke, kita akan untuk pertama kita akan buka dulu ya. Sengaja biar di atas kardus ya, biar enak. Oke, sini. Oke, saya deketin ya. 1 2 3 4. Cuma 4. Kita akan buka. Oke, tombol yang plus. Skrupnya panjang. Oke, cara bukanya ya. Ini skrupnya udah dibuka. Oke. Nah, kita akan, ini ada menunjuknya nih, digeser ke atas. Geser sehingga dia terbuka. Enteng, gampang, mudah. Digeser ke atas. Dia terbuka otomatis ya. Kita lihat, kita buka. Nah, harddisknya udah terpisah. Jadi si harddisk yang ini menempel di bodi bagian belakang. Harddisk ini menempel di bodi bagian belakang. Oke, kita simpan, sisihkan yang ini. Lihat ini tadi yang dicopot ke bagian depan. Ini ada SATA-nya di sini. Jadi ke samping dibukanya, ke bagian samping. Ini depan, digeser ke sini, digeser ke sini. Tarik ke sini, buka. Nah, kita akan tambahkan memori. Oke, ini bagian dalamnya ya. Ini ada buat WiFi. Ini memori bawaannya nih asli. Kita akan masukkan ini. Memorinya ini tim Elite. Oke, kita akan coba pasang ya. Oke, kita simpan. Ini slotnya di sebelah sini. Slot duanya ada di sebelah sini. Lihat ya, yang ini. Ini yang pertama, yang kedua. Kita masukkan. Kita akan buka dulu.
Oke, untuk masangnya seperti ini. Tekan bawah atas aja ya, kelihatan. Ini dipasangnya di sini. Pastikan masuk ini. Ini yang satu, ini yang kedua, ini yang baru. Jadi pasangnya gini. Nah, oke. Pastikan. Sekarang kita akan pasang lagi nih. Ini ke sini. Pasangnya seperti ini ya. Ini. Ini kita akan pasang seperti ini. Terus ini. Nah, terpasang. Oke, sudah. Kita akan kunci. Selesai, upgrade Februari kita selesai. Oke, sip. Nanti kita akan coba ada teks sih. Udah selesai, ini jadi 8 GB. Karena kalau 4 GB itu untuk Windows 10 itu Windows 10 kurang. Hanya kita tambah. Oke, gitu aja guys.